Tanyoe nyang tinggai seumayang merasa tak pernah melakukan dosa. Biasa hana tanyoe udeb. Padahai ureuëng tinggai seumayang kon ubit desya, kon ubit. Malaikat Jibril pernah turun kepada Nabi Muhammad. "Ya Rasulullah," na lôn tuan Jibril, "beritahukan kepada umatmu, ya Rasulullah." "Apa kuberitahukan, Jibril?" "Muhammad, ureuëng nyang hana seumayang, Muhammad, ureuëng nyang hana seumayang, Muhammad, Allah setiap harinya akan menurunkan kepadanya 1000 laknat." 1000 boh laknat tiep uroe geupeutron bak ureuëng hana seumayang. Meunyoe lam saboh rumoh hana seumayang sidroe, 1000 boh tiep uroe. Dua droe, 2000. Lhée droe, 3000. Meunyoe mandum hana seumayang, meuribée-ribée. Nyan laknat geupeutron. Geuh nyan, bang. Makajih nyoe adék-adék lôn nyang ban-ban meukawen keunoe u lapang deh. Tanyoe nyang mantong tinggai rumoh tuan, tanyoe beuingat deh, oh abang, beuingat deh. Meunyoe takalon inong tanyoe seumayang, tuan inong tanyoe seumayang, tuan agam tanyoe seumayang, kak inong tanyoe seumayang, tanyoe sidroe nyang hana seumayang, paksa droe seumayang. Bék gara-gara tanyoe itron laknat u rumoh gob, tanyoe ureuëng meunumpang nan, ureuëng meunumpang, beuna nyang kong gura buet na. Angkeu rak leuh man arit tanyoe. Nyang meunumpang nan seumayang tanyoe. Hana carông lôn seumayang pagi teungku pingku-pingku idong ilée dandang. Asai kane dong seumayang, bang, seumayang. Seumayang awak nyoe. Kita jangan mengkambing hitamkan orang lain nantinya. Nyoe biasa nyoe tapeukambing hitam gob laén lakée meuáh bang kakak. Nyoe malam nyoe kon lôn peuubit-ubit desya kon. Tanyoe biasa meunyoe gasanggong padé, meugeusong padé, tapeutudôh ureuëng nyang lahé aneuëk hana mupak yah. Gara-gara tijih nyoe. Di ateueh. Ipeumanoe di ateueh, ilée ié keunoe laknat geutanyoe. Kon ureuëng nyan seubeutôi mantong nyang undang laknat, ureuëng pula padé ya, oh, cit. Rayeuk nyang undang ureuëng pula padé ya dibandingkan nyang jih. Desya tinggai seumayang nyoe, bang, saboh watée, bang, tatinggai seumayang lebih besar dosanya dibandingkan 30 kali berzina. Kon biôk desya tinggai seumayang, ha. Kemudian geukheun lé malaikat Jibril lam watée nyan, "Muhammad, nyoe Jibril, ureuëng nyang hana seumayang, Muhammad, kon watée dipajoh makanan, Muhammad, makanan dilaknat, ya Muhammad." Cuman tanyoe geutôb pandangan, pendengaran tanyoe lé Allah ateueh tadeungoe su makanan. Sayang mantong Tuhan keu tanyoe. Kalau teudeungoe tanyoe su na bu di marit, su manok di marit, su kacang nyang teungoh tapajoh di marit, maté deuk ureuëng hana seumayang. Ai tijeuet pajoh. Lagée nyan tapajoh bu, bu ikheun bak tanyoe peue? Wahai musoh Allah, gata tapajoh nikmat Allah, tapi hantom tatunaikan keuwajiban gata sebagai hamba Allah. Seumoga laknat Allah ateueh gata. Man saboh reugam padit neuk bu, nyan nyang ikheun, tatijeuet pajoh bu lom. Ramé deh meugotong royong ikheun. Tajieb ié, ié pih disurak. Tapajoh limbek, limbek pih nyan ikheun. Tapajoh aneuëk drien, aneuëk drien nyan ikheun. Maté deuk. Allah sayang mantong keu tanyoe, bang. Geutôb pendengaran kita di bidang su makanan agar kita memperbaiki diri untuk, yaitu bertaubat kepada Allah. Geutamah lom, geutamah lom lé malaikat Jibril, "Muhammad, na lôn tuan Jibril, ureuëng nyang hana seumayang Muhammad, meunyoe sakét jih Muhammad, hana hak ureuëng muslim nyang laén jak kalon jih sakét." Bukankah saboh peundapat peugah huköm jak kalon ureuëng sakét nyoe, bang, fardu kifayah? Nyoe meunyoe di lapang nyoe, bang, na ureuëng sakét sidroe, meusidroe hana soe jak kalon, ban saboh gampông lapang tanyoe meudesya. Desya tanyoe. Tapi meunyoe nyang sakét nyan hana seumayang, sakét, meusidroe hana soe jak kalon, meusidroe teuma hana meudesya. Nyan teuma leubeh ureuëng hana seumayang. Hana desya gob. Geupeuleueh fardu kifayah bak ureuëng nyan. Geupeugadôh fardu kifayah lam agama. Dub nan geupeuhina ureuëng hana seumayang, bang. Maka seumayang. Maka tanyoe nyoe, abang lôn ban bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, ya. Jak kalon ureuëng sakét, ha, fardu kifayah, ha, sakét nyang toh. Sakét nyang ka teuéh di rumoh. Hana si sakét-sakét nyang mantong jak-jak bak rot na. Nyoe bak keudè kupi na beliau ma, bak rumoh khanuri na cit sakét. Nyan meunyoe sakét lagée nyan hana wajéb tajak kalon, fardu kifayah. Nyoe sakét nyang teuéh di rumoh sakét, sakét nyang ka teuéh di rumoh, nyang fardu kifayah tajak kalon. Sementara ureuëng nyang mantong bisa jak-jak tapi sakét, dianjurkan dalam syariat tanyoe bang untuk tatanyong keuadaan yahwa tanyoe kiban, kiban keuadaan nek jinoe nek. Lôn kalon ka pucat that ka, alhamdulillah. Le kuwoe di Banda nyoe nyan na ijok pèe sikai di awak aku jek-jek nyang ka keunan kureueng biu geuh nyan. Alhamdulillah takheun. Kan lagèe nyan. Nyoe tatanyong nyoe keupeue? Untuk menyatakan rasa prihatin kita sebagai saudara kepada saudaranya yang lain. Geuh nyan. Kadang meunyoe sakét di rumoh, paki teungku, jak kalon. Jak kalon ureuëng sakét, oh na adab jih bang. Iji na cara-cara i, na adab-adab i. Kon makna jak kalon ureuëng sakét cok péng 10 ribèe culok yôk bantai kon nyan dong, nyan oh cit. Bèk tajak jép kupi Prima rumoh gob ah. Nyan oh cit. Tapi na adab tajak kalon. Pertama trok tanyoe keunan niet até tajak kalon ureuëng sakét, yaitu untuk menunaikan perintah Allah kepada tanyoe untuk jak kalon syedara tanyoe. Nyang keudua, trok tanyoe keunan rumoh ureuëng sakét ata kalon keuadaan ureuëng sakét na. Kalau seandai jih umpama jih seunang até watèe trok tanyoe, mangat até watèe trok tanyoe, nyoe posisi nyang lagèe nyoe adék lôn tuan bandum ibu, seumeukarat-karat tanyoe, seumeukarat-karat tanyoe. Paksakan diri kita berlama-lama di sana untuk berbagi kebahagiaan bersama saudara kita yang sedang sakit. Tapi kalau seandai trok tanyoe keunan, ikalon ho laén, tamarit hana iseuôt, meunyoe lagèe nyoe bang jih hana seunang keu tanyoe. Meunyoe hana seunang jih keu tanyoe ureuëng jak kalon, nyoe dak jeuet trok tanyoe keunan bèk preh kupi. Culok péng yôk bantai beurangkat tanyoe. Bèk nyek-nyek lé nan. Geuh nyan jih. Nyang keulhèe, tanyoe trok jak kalon ureuëng sakét nyoe bang adab jih peue, bèk peutakot-takot ureuëng sakét. Nyoe nyang biasa tapeubuet. Peue sakét jeuet? Nyoe bruet lôn nyoe. Até budôh teungoh malam, watèe rasa putôh nyawöng lôn. Oh, oh, sakét, oh, oh, sakét. Lah mak oi cut nyan teuma keunong cut-cut. Arwah nyoe nek eh nyan cut, nyang lagèe nyan cut. Lhèe malam habéh cut. Nyoe kon meujahanam dak ureuëng jak kalon nyoe. Bèk lagèe nyoe ureuëng jak kalon ureuëng sakét. Nyoe biasa tanyoe. Jak kalon ureuëng sakét na ramé-ramé meusah-meusah malam kawan na. Hana harapan dah, hana harapan. Maté ka syukur. Ilôn bang jih uroe nyan kon lagèe nyan kukalon dua uroe lé nyan habéh. Ureuëng sakét ideungoe keuh. Jok péng seudeukah 10 ribèe, lhèe buleuen na pikeran ureuëng sakét. Nyoe model lagèe nyoe, bèk lé jak. Bèk lé jak. Iji tanyoe sidroe muslim, seorang saudara, peubeudôh seumangat ureuëng sakét, ha. Peubeudôh seumangat, eh. Ya, ya, ya. Peue sakét cut? Nyoe pruet lôn, oh, tai ék watèe, ha, kon tai budôh, ha, sakét, rasa putôh nyawöng lôn, oh, oh, sakét cut. Icut dak sakét-sakét pruet cut, cut, mantong pruet bak cut, cut. Cék jih uroe nyan cut, imè u Banda, iprah pruet, itinggai pruet, iwoe jih keunoe cut hana meupruet. Seulamat cut. Icut peue susah, na sakét na mantong na pruet cut. Nyan cék nyan uroe nyan meunyoe meutuka pruet ho cék ah. Beusaba cut, na ubat puléh nyoe cut. Ikah bakah peugah, ma meunyoe kon lôn peugah, soe cit peugah, aséng dai cut. Kon oh, ikah bakah peugah, oh, keu hana ka rasa, ka hana ka rasa, ka lagèe lôn nyoe kurasa lagèe ka rasa lagèe lôn hana ék ka teun dah. Meunyoe ka kurasa lagèe cut, paki kukheun bak cut. Sabab hana kurasa, oh, ku bisa kupeugah bak cut. Jih glah ho cut, lagèe nyoe, lagèe nyoe, nyoe glah ho lagèe nyoe. Nyoe glah saboh peunoh ié seuuem. Nyoe glah saboh teuk kosong. Nyoe meunyoe dua boh glah, apabila keuneuk peuleupi ié seuuem nyoe, syarat jih glah blah nyoe beukosong. Bak ro-ro ié seuuem blah nyoe, ro lom keunoe, ro lom keunoe, beu leupi ié seuuem. Meunyoe bandua meu ié seuuem, paki cara peutulông peuleupi, hana tulông ah, preh nang leupi. Lagèe nyoe cit malam nyoe. Icut sakét, lôn sakét, ma peue kupeugah bak cut, tapreh-preh na maté dah nyoe. Nyek-nyek dak cut. Beusaba ai. Kon saba, kon saba, kon beulah, nyoe ka treb that kutanggong, ka treb that kutanggong. Tanyoe lagèe nyoe, bang, keubiasaan nyoe. Nyoe keu ileumèe bagi tanyoe, bang. Tanyoe meunyoe sakét sibuleuen mantong reda tanyoe ngon sakét na. 20 uroe, sibuleuen mantong reda tanyoe ngon sakét. Tapi meunyoe ka meulingkeue thon, tanpa sadar kita ketika itu menuduh Allah bahwa Allah itu zalim kepada kita. Biasa kan nyan na? Peue sakét? Ka treb sakét jeuet. Ka sibuleuen ka gohlom treb dah.